יום שני פרשת ראה, כ"ה מנחם אב תשפ"ב. אביסל ארומגערעדט נעכטן וועגן די ענין פון יראת שמים, די פרשיות רעדן אסאך ארום וויפיל א איד דארף ארבעטן אויף זיין יראת שמים, אין עקב מה ה' אלקיך שואל מעמך כי אם ליראה, און דא אין ראה איז אויך דא פסוקים וואס רעדן וועגן יראת שמים, סוף די פרשה, על כל פנים לקראת די סוף פון די פרשה, פרשת נאך חמישי, ווען מען רעדט וועגן מעשר, שטייט דארט וועגן מעשר שני, איז דארטן דא די פסוק אז א איד אין בזמן הבית איז איינע פון די עבודות איז געווען אז א מענטש איז ארויף געקומען מיט זיין מעשר שני און האט עס געגעסן אין ירושלים, און די פסוק זאגט אז מען עסט דאס דארטן למען תלמד ליראה את ה' אלוקיך כל הימים, ס'העלפט אויף יראת שמים, עסן מעשר שני אין ירושלים העלפט אויף יראת שמים. למעשה איז דא א שטיקל שוועריקייט און ס'העלפט זייער שטארק אביסל צו פארברייטערן צו פארשטיין בעסער יראת שמים. כ'בין מקדים פאר מ'גייט אריין צו די פסוקים אז איינע פון די שוועריקייטן פארוואס מענטשן זענען זיך נישט נאכאנאנד מחזק אין יראת שמים איז ווייל מענטשן כאפן נישט וואס יראת שמים איז, מ'איז דערשראקן פון דעם און מ'האט מורא אז ס'וועט שטערן דעם טאג טעגליכן לעבן, און א מענטש וועט נישט קענען טון וואס וואס ער וויל, און מענטשן הערן יראת שמים איז אין זייער קאפ זענען זיי עס מקשר צו עפעס א פארקוועטשטקייט, עפעס א אנגעצויגנקייט, און ס'איז א טעות מוחלט. שוין דערמאנט אז אין די די זמר קה אכסוף פון רבי אהרן הגדול, מען בעט זיך דארטן אז דער אייבערשטער זאל ברענגען און זאל ממשיך זיין די נועם יראתך, יראה האט א מורא'דיגע נעימות, א מורא'דיגע געשמאק. איז עס מיינט אז מען דארף לערנען אביסל מער וואס יראת שמים איז, בכדי אז א מענטש זאל קענען באמת באקומען דעם געשמאק צו יראת שמים, ער האט א געשמאק צו דעם. אזויפיל אנדערע מצוות איז דא וואס מענטשן, אפילו אויב ס'איז זיי שווער, אבער זיי האבן א געשמאק צו דעם. און מ'וועט נעמען למשל די מושג פון פון לערנען געשמאק א גמרא, א רש"י, א תוספות, ס'איז שווער אסאך מאל התמדה, א מענטש דארף זיך ארויסרייסן פון אלע אנדערע זאכן, אבער איינמאל ער לערנט, ס'איז גוט. ס'איז דאך גוט, ס'איז געשמאק, אזויפיל אנדערע מצוות וואס איז פשוט ביי יעדע בר דעת די געשמאקייט פון דעם אפילו ווען ער האלט נאכנישט אויף א גרויסע מדריגה. דארף א מענטש פארשטיין אז יראת שמים איז אויכט אזוי. עס איז זייער געשמאק צו האבן יראת שמים, צו צו עוסק זיין אין יראת שמים, און אויב מיר האבן נאכנישט די דערהער פשט איז מען כאפט נישט וואס דאס איז. איז די פרשה ביי מעשר שני שטייט עפעס א שטיקעלע ליכטיגקייט דא. ס'שטייט אז עסן מעשר שני אין ירושלים ברענגט יראת שמים. לכאורה אויב א מענטש איז זיך מתבונן אויף איין סעקונדע, ס'איז דא א, ס'איז שווער אביסל, און מ'זעט אין תוס' בבא בתרא מ'וועט שוין איבערזאגן אז תוס' האט געארבעט די קשיא. לכאורה וואלט אסאך מער געפאסט צו זאגן אהבת השם ווי יראת השם אויף דעם ענין. יראת השם איז ווען א מענטש האט א פחד פון א עבירה, אדער פחד פון א עונש, פחד פון די רבונו של עולם, יראת הרוממות. קומען און און עסן, לאמיר זאגן עסן א שלמים, אדער יעדע סארט אופן ווי אזוי א מענטש דינט די רבונו של עולם מיט מיט אהבה, ער טרעפט די רבונו של עולם, פארוואס רופט מען דאס אן יראה? עסן מעשר שני ברענגט יראה? שטייט אין תוס', תוס' אין בבא בתרא האט אביסעלע געארבעט די קשיא, תוס' בבא בתרא כ"א, און תוס' זאגט אזוי ווי א שטיקל אז אז ס'איז נישט פונקט פון דעם עסן אליינס, נאר די נקודה איז למען תלמד ליראה, זאגט תוס' דארטן, לפי שהיה רואה קדושה גדולה, א מענטש איז געווען אין ירושלים, איז גראדע איז ער געווען דארטן ווייל ער האט געגעסן מעשר שני, אבער אז ער איז שוין דארט, איז האט ער געזען קדושה גדולה וכהנים עוסקים בעבודה. און האט ער געזען דעמאלטס ווי ווי כהנים זענען זיך מוסר נפש פאר די רבונו של עולם, זיי האבן געזען ווי אידן טוען תשובה, און דאס האט מעורר געווען ליבו יותר ליראת שמים וללמוד תורה, כדרשינן בספרי למען תלמד ליראה די פרשה, גדול מעשר שני שמביא לידי תלמוד, שטייט אין ספרי אז מעשר שני ברענגט לידי תלמוד, זאגט די ספרי ווי אזוי, ווייל א מענטש האט דאך געדארפט איבערבלייבן אין ירושלים ביז ער האט געענדיגט זיין מעשר שני, האט ער דאך געזען כולם עוסקים במלאכת שמים ובעבודה, היה גם הוא מכוון ליבו ליראת שמים ועוסק בתורה. פשטות לערנען פשט איז, נישט די מעשר שני עסן ברענגט דיר, און נישט ווייל דו ווייל דו עסט מעשר שני אין אזא הייליגע שטאט, נאר אז דו פארוויילסט זיך דארטן, אז דו ביסט דארטן א תקופה וועסטו שוין זען ערליכע אידן, דו וועסט זען אידן וואס זענען דבוק אין די רבונו של עולם, און יענע חלק וועט דיר ברענגען יראת שמים. יא, אבער ס'קען זיין אז ס'איז דא דא א פשט אביסעלע טיפער, און ס'איז נישט אפגעפרעגט אז דאס איז אויך די פשט אין תוספות מיט אלעס, כ'האב נישט קיין גענייע פשט על פי דער יסוד שטייט אין שפת אמת עקב תרנ"ט, דארטן שטייט א נפלא'דיגע יסוד, און ס'העלפט זייער אסאך פארשטיין בכלל יראת שמים, און ארום די מעשר שני קען עס אסאך פארענטפערן, די פשט איז אזוי. ער זאגט דארטן אז מיר ווייסן אז ס'איז דא נסיון העוני און נסיון העושר. באוואוסטע זאך. א מורא'דיגע קושי ווען א מענטש האט נישט וואס ער דארף, זייער ענג, זייער, ס'איז שווער. און נאכדעם איז דא נסיון העושר, ווי די פסוקים רעדן אין פרשת עקב אנהויב זייער שטארק, תבנה בנים טובות וישבת, און א מענטש קומט צו מתוך די עושר אז ער פארגעסט פון די רבונו של עולם. יעצט מיר ווייסן אז נסיון העשירות איז גרעסער ווי די נסיון העניות. זאגט דער שפת אמת, ווילסט האבן א גוטע סימן, א גוטע הבנה צו פארשטיין, ווי גיבט מען עס ארויס מיט צוויי ווערטער, וואס איז די נסיון העוני און וואס איז דאס נסיון העושר, ס'איז אביסל אנדערש ווי מיר זענען צוגעוואוינט, מיט די הגדרה איז נפלא ביותר, זאגט ער פשט אזוי, נסיון העוני איז די פשט אז דער מענטש האט בעצם אביסל בטבע פון די מציאות וואס ער לעבט האט ער שוין די חלק היראה, דאס הייסט אזוי. ער זעט אז די אייבישטער, לאמיר עס רופן דעם שפראך, אביסל געזאגט נעכטן, די שפראך פון די אייבישטער איז שטערקער פאר אים. ווען ער דאווענט אז די אייבישטער זאל אים ברענגען פרנסה, ער דאווענט זייער ערנסט אז אז די אייבישטער זאל אים געבן, ווייל ער האט נישט. און און מ'מיינט נישט נאר עוני אין געלט אוודאי, נאר יעדע מאל א מענטש איז ענג, א מענטש א מענטש איז אים שווער. די חלק היראה איז במידה מסוימת דא, אוודאי ס'מיינט נישט אז א מענטש איז אויסגעארבעט אין יראה, ס'מיינט א מענטש האט באופן טבעי צוליב די מצב עפעס א יראה מסוימת. וואס איז זיין קושי? וואס איז זיין נסיון? די חלק האהבה. ער דארף מקבל זיין זיינע יסורים באהבה. דאס איז זיין ארבעט יעצט. ער דארף ליב האבן די רבונו של עולם הגם אז ער געפינט זיך אין אזא שווערע מצב. ער דארף קענען זיין בשמחה און טאנצן און זינגען פאר די רבונו של עולם. דאס איז זיין ארבעט. און די נסיון העוני איז אהבה. וואס אויב אזוי, לאמיר גיין ווייטער, און וואס איז די נסיון העושר? נסיון העושר איז די פונקט פארקערט, פשט אזוי, ברוך השם ס'גוט, ער ער געבט א קידוש פאר די גאנצע שול, ער מנדב דארטן, שבת פרשת בראשית, ער האט געקויפט דארטן חתן בראשית, ער גיבט צו טרינקען צו עסן, ס'א מחיה, די איך ווייס נישט, מען קען עס אפילו נישט אנרופן אהבת השם, ווייל אויב ס'איז נאר עסן מיט דאס איז דאס זייער אסאך מאל דאס אויך נישט אוודאי, אבער לאמיר רעדן אז א מענטש איז נישט אזוי מגושם, אזוי ווי מיט, אזוי ווי אסאך מאל מאכט זיך, ס'דא, עס גייט אים גוט און ער דאנקט באמת די רבונו של עולם, ער האט ער האט התרגשות פון דאנקען די רבונו של עולם און און ס'קומט אויף א ריינע אופן, בשעת די נסיון העושר איז די נסיון פון די צווייטע האלבע. נסיון פון יראה. דו האסט די חלק אז ס'ווערט נתעורר אז די אייבערשטער האט האט מיר אזוי ליב און די אייבערשטער גיבט מיר אזויפיל, וואס קען איך אים צוריקגעבן, מה אשיב לה' כל תגמולי עלי, ער זאגט הלל, ער זאגט הלל ס'איז גוט, ס'איז יום טוב, אבער די יראה אין אזא סארט מצב, און אלע סארטן פשוט'ע מחשבות פון יראה, די אייבערשטער קען אלעס צונעמען אין איין סעקונדע. און נאך ערגער ווי דעם איז אז די מענטש ווייסט אז אין איין מינוט קען ער פאלן, אין איין מינוט קען ער אלעס פארלירן, דער קושי, דער נסיון פון יראה, דער נסיון, דאס הייסט, דער נסיון מיינט דער חלק וואס ער דארף ארבעטן, דער חלק וואס דאס איז זיין חלק הנסיון וואס דארפסט מער ארבעטן, דאס איז די נסיון פון יראה, קומט אויס נסיון העוני איז נסיון פון אהבה, און נסיון העושר איז די נסיון פון יראה. די שפת אמת זאגט דארטן אז היות אז נסיון עשירות איז שווערער, איז דאס די פשט, כל המקיים את התורה מעוני, האסטו זיך אויסגעארבעט אין דעם ערשטן שטאפל, אין דער ערשטן דרגה, און דו האסט זיך מקבל געווען יסורים באהבה, איז יעצט ביסטו גרייט געווארן אז מען קען דיר מנסה זיין מיט די אנדערע, ווייל דו האסט זיך שוין דערנענטערט צו די רבונו של עולם מיט דיין אהבה, יעצט קען מען דיר געבן עשירות, און דו וועסט האבן אוודאי א נסיון, מענטשן אסאך מאל טראכטן כל המקיים את התורה מעוני איז עובר לקיימה מעושר, בקיצור ס'איז גוט, מען לערנט, מען דאווענט, ס'איז א מחיה, נע נע, ס'איז די די נסיון איז א גרעסערע דעמאלטס, אבער איך קען דיר טרויען מיט דעם נסיון, ווייל דו האסט שוין דורכגעגאנגען דעם ערשטן שטאפל, ווייל דו האסט געהאט די נסיון פון אהבת השם, יעצט איז די אמת'ע נסיון זאלסט זאלסט נישט פארגיין מיט דעם עושר, זאלסט האבן יראת השם, זאלסט אנקומען צו יראת השם. איז איז און ער זאגט דארטן אויך אז דאס איז די פשט אז אידן זענען געווען אין די מדבר און ווען זיי זענען געווען אין די מדבר איז זייער נסיון געווען נסיון העניות דאס איז געווען די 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 הקדמה דאס איז געווען די הכנה זאל קענען אריינגיין אין ארץ ישראל וואס דאס זאגט די פרשה אזוי ס'זיצט דאך אין פסוק אין די פסוק זענען זיי אין די אין די מדבר זענען זיי געווען אלע די סארטן שוועריקייטן זיי האבן געדארפט מקבל זיין יסורים באהבה און אמאל זענען טאקע א חלק נכשל געווארן מיט די מתאוננים מיט דעם מיט יענעם, כל מיני זאכן, זיי האבן זיך, ס'איז געווען בעסער אין מצרים, זיי זענען געווען זייער פארווייטיגט און זייער בצער, דאס איז אלעס געווען אין די מדבר, אבער דאס איז אלעס געווען זיי צו צוגרייטן אז אין ארץ ישראל זאלן זיי קענען גיין צו די קומענדיגע דרגה, ווען זיי האבן די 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 שפע פון די רבונו של עולם זאלן זיי האבן יראה, זיי בלייבן מיט דעם יראה. יעצט לענינינו, קומט דא ארויס א מורא'דיגע יסוד, און דאס דארף מען זיך גוט איינ'חזר'ן, דאס איז די יסוד הדברים, די עיקר נסיון פון יראה, זיך לערנען יראה איז ווען א מענטש עסט, ווען א מענטש האט, ווען ס'גוט, ס'גייט אים גוט, ער דארף האבן, ער דארף ארבעטן אויף זיין יראה מורא'דיג שטארק, ווען א מענטש איז אין א מורא'דיגע שווערע מצב, ער דארף דעמאלטס ארבעטן אויף זיין אהבה. איז אויב אזוי, לאמיר צוריק גיין צו אונזער פרשה למען תלמד ליראה את השם. די פשט איז אזוי, דו האסט ברוך השם געמאכט געלט, א מענטש האט מעשר שני, די פשט איז ס'איז א צענטל, די פשט איז אז ברוך השם, ס'איז דא ס'איז דא נאך ניין חלקים וואס דו האסט, פאר דעם זאגט די אייבערשטער, זיי מפריש, ברענג צו די אייבערשטער, ס'איז בכלל, תרומה, מעשר, ס'ברענגט א מענטשן, אז א מענטש זאל קענען אלעמאל געבן פאר די רבונו של עולם, ביכורים גייט קומען אין די פרשיות, אבער א מענטש דארף זיך אויסלערנען ווי צו קענען דינען די רבונו של עולם ביראה מתוך עשירות, מתוך ברוך השם, ברוך השם דו האסט, ברוך השם ס'איז בהרחבה. וואו לערנט מען זיך דאס אויס? דו דארפסט גיין און זאלסט קענען עסן, אבער זאלסט זיך אויסלערנען ווי האט מען און מען בלייבט ביראה. גיי אין ירושלים, ירושלים איז א פלאץ וואס דארטן איז געווען כלילת יופי, דארטן דו גייסט אין בית המקדש, מען האט געגעסן פלייש, אבער ווי אזוי עסט מען פלייש? ווי אזוי עסט מען די פלייש? נישט סתם דו זעסט כהנים עוסקים בעבודה, ווייל דו דארפסט זיך אויסלערנען דיין ארבעט פון יראה, וואס דאס די די עבודה איז די עבודה וואס פאדערט זיך פאר דעם מענטש וואס ער האט ברוך השם, און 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 ער דארף א גאנצע צייט זיך דערמאנען יראה. די די זאך איז נישט סתם צו קענען פארענטפערן ווי אזוי מעשר שני ברענגט יראה, נאר ס'איז באמת צו פארברייטערן די זאך, ווי אזוי א מענטש זאל אנקוקן די זאך פון יראה, די יסוד, ווי אזוי ס'מאכט בעסער און שלימות דעם מענטשן און דעם עולם הזה, און די מציאות הדברים, אז די פשט איז אזוי, דער מענטש איז אלעמאל אויפן בעסטן מצב ווען ער איז באופן הממוצע. אופן הממוצע מיינט אז א מענטש גייט נישט צו שטארק צו די רעכטע זייט, ער גייט נישט צו שטארק צו די לינקע זייט, נישט ווייל ער איז א פארעווע מענטש, נישט אהין און נישט אהער, דאס איז גארנישט. נאר די פשט איז ווייל ער ווערט צוריקגעהאלטן א גאנצע צייט ווייל ער האט סיי אהבה און סיי יראה, איז דאס העלפט א מענטשן זיך האלטן אין די ראמען, אין די סור מרע, זיין אהבה העלפט אים ער זאל נישט וועלן נכשל ווערן אין רע, און די יראה העלפט אים. די די אור החיים הקדוש אין פרשת יתרו אנהייב די פרשה, ביי פאר קבלת התורה, נישט אנהייב די פרשה, ביי די פסוקים וואס גרייטן צו והייתם לי סגולה רעדט דער אור החיים הקדוש, מען קען נישט איינע אן די צווייטע. דער אייבערשטער לערנט אויס פאר מענטשן אזוי, אז א, לאמיר געבן א א זייער א גוטע משל, און דאס איז דא זייער זייער אסאך מאל דער משל. דער אייבערשטער זאגט פאר א מענטשן, דו קענסט צוקומען צו מורא'דיגע אהבה, צו מורא'דיגע נאנטקייט מיט די רבונו של עולם, אבער ס'גייט נישט ארבעטן אויב דו האסט נישט יראה, ווייל אויב דו וועסט נישט האבן דעם חלק אז דו האסט מורא פון טון א עבירה, דו האסט מורא אז דו וועסט נתרחק ווערן פון די רבונו של עולם, וועסטו טון שטותים, און די שטותים וואס דו וועסט טון וועט דיר פארפאטשקענען, ס'איז אזא שאד, ס'איז אזא מין שאד, למשל, א מענטש קען האבן א טעם אין א שבת קודש, ער קען האבן א געפיל צו א קרבת אלוקים, און דער אייבערשטער ווייסט אז מיט א גארנישט, מיט איין, ווי צדיקים האבן געזאגט, מיט איין ראיה אסורה וואס א מענטש זיך מדבק מיט א ראיה אסורה, איז ס'קען ממש, ס'נעמט צו, ס'נעמט צו ממש גרויסע גרויסע שטיקער קרבת אלוקים הרג'עט עס אוועק ביי די מענטשן, ס'מאכט אז א חלק פון די נשמה ווערט טויט פון אזא סארט זאך, ס'איז נישט גוט פאר די מענטש, ס'איז נישט גוט, א מענטש דארף האבן יראה, ער מוז דאס האבן. דער אור החיים הקדוש זאגט דארטן פאר קבלת התורה, דער אייבערשטער האט געוואלט אויסלערנען פאר משה רבינו, ס'איז דא גרויסע מדריגות אבער דו האסט נישט די פשוטע יראה, א מענטש קען נישט רעדן א זאך וואס וואס מען דארף נישט, איך קען נישט, איך האב נישט, איך קען נישט טשעפענען א איד, איך האב נישט די מהלך סתם, ס'וועט נישט ארבעטן, אויב איך וועל טשעפענען א איד, וועל איך נישט קענען זיין א איד, איך וועל נישט קענען זיין נאנט צו די רבונו של עולם, ער מוז האבן דעם יראה, איך קען נישט, איך האב א וואנט. און דאס העלפט דעם מענטשן אז ער פארלירט נישט אלעס וואס ער וואס ער האט, ער פארלירט נישט זיינע שייכות מיט די רבונו של עולם, ער פארלירט נישט זיין שפע, ער פארלירט נישט אז וויפיל פאטש פארפאטשקעט מען זיך אז מען מוטשעט זיך שפעטער מיט צרות אין שטוב, אז מען האט פוגע געווען א איד, ס'איז נישט פשוט, מען דארף שפעטער צאלן, דער אייבערשטער וויל נישט, אבער דער מענטש אסאך מאל איז ער כאפט נישט, די יראה העלפט אים אז ער זאל כאפן. איז ס'דא אויך אין די אין די אין די גשמיות'דיגע וועלט וואס קען זייער שטארק ארויסברענגען דעם משל, איז ס'דא זאכן וואס א מענטש קען טון וואס קען אים צוברענגען גאר ווייט, אבער ס'איז א סכנה'דיגע זאך, איז צוליב דעם דארף דארטן די אמצעים פון יראה זיין זייער שטארק. אסאך דוגמאות איז דא, אבער איינע פון די דוגמאות קען זיין פארן מיט א פליגער. מען פארט, מען קען, אמאל איז נישט געווען שייך דעם מין מציאות, מען קען עס בעצם זאגן אפילו סתם אזוי פארן היינטיגע צייטן און מיט אלע כלים וואס מען פארט, אבער מיט א פליגער זעט מען עס זייער שטארק, איז איז ס'איז א גרויסע סכנה, מען גייט איבער די ימ'ען, מען פארט אזוי הויך, פארט אזוי שנעל, איז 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 א גרויסע סכנה, איז דארף מען מאכן די אלע זאכן בכדי אז ס'זאל נישט אראפפאלן. זייער אסאך אמצעים טוט מען דארט און מ'איז בודק, מ'איז חוזר ובודק, און מ'דארף טאקע דאווענען תפילת הדרך אלס זאל גיין כשורה, אבער ס'איז אזוי די מציאות. יעצט, מען זאגט נישט אז צוליב דעם זאל מען נישט פארן מיט א פליגער, נישט דאס נישט דאס טוט מען, נאר מען זאגט אז מען זאל מאכן די אלע זאכן און ערנסט, אן קיין מעשות, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן בכלל, אלע זאכן פון שמירה על גבי שמירה על גבי שמירה, אויב א מענטש מיינט און רעדט זיך איין אז מען קען פארן מיט א פליגער און מען זאל נישט מען זאל נישט בודק זיין נאכאמאל צו ס'ארבעט דער חלק צו יענער חלק צו מ'האט אריינגעלייגט די ריכטיגע גאז מיט כ'ווייס נישט וואס דארטן אלעס, איז השם ירחם, איך מיין איז דאך איז דאך עס די ערגסטע. די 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 שמירה וואס מען מאכט גיט אפשרות א מענטש זאל פליען זייער הויך און פליען זייער ווייט און אנקומען צו אזעלכע פלעצער וואס ער האט קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אז ער קען אנקומען. אין רוחניות איז נישט אנדערש ווי דעם. מען קען אנקומען זייער הויך און מען קען אנקומען זייער ווייט און און מען קען דערגרייכן אזעלכע דרגות וואס א מענטש האט קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אז ער קען אנקומען צו אזעלכע דרגות. ער האט א נשמה, ער האט א שייכות מיט די רבונו של עולם, חלק אלוקה ממעל, מען קען אנקומען ווייט, ס'איז ס'איז נישט ס'איז נישט פשוט וואס א איד איז, אבער אדרבה, ס'איז ס'איז כל זה אכניס, ס'איז ס'איז אדער בעסער געזאגט, ס'איז היא הנותנת, היא הנותנת. מען קען נישט אנקומען ווייט, א פליגער קען נישט גיין אזוי ווייט אויב ס'גייט נישט דורך סכנה'דיגע מקומות, ס'איז א חלק פון די זאך, ס'איז א חלק פון די זאך, ס'איז נישטא אזא זאך באשאפן א מין פליגער אזא וואס מען דארף נישט האבן די אלע שמירות, ניין, די גאנצע מהלך ארבעט ווייל ס'פליט איבער ימ'ען, און ווייל ס'גייט אזוי שנעל, און ס'קען אנקומען צו אלע ווינקלעך אין די וועלט, איז איז א חלק פון די מהות איז אז ס'איז אז ס'גייט דורך מצבים פון סכנה און דרכים של סכנה, דאס איז זיין מהות. ס'איז נישט דא קיין וועג עס צו מאכן אן סכנה. וועט א מענטש זאגן, איז אויב אזוי מאך נישט מאך נישט קיין פליגער. ניין, מען מאכט עס, נאר מען מאכט עס מיט אלע שמירות. מען דארף טאקע מאכן מיט אלע שמירות, און חס ושלום חס ושלום זיך נישט מתרשל זיין אין קיין שום אופן פון די אלע שמירות, און דעמאלטס איז עס טאקע גאר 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 שטארק. א מענטש דארף דערהערן. און דאס איז די יסוד וואס די תורה וויל אונז אויסלערנען נאכאמאל און נאכאמאל אין די פרשה איז דאך אזוי קנאקעדיג אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א נשמה, האט אונז דער אייבערשטער נישט געגעבן א מין נשמה וואס די פשט איז הער זיך איין, קענסט גיין אביסל, האסט געטון אביסל דא אביסל דארטן, נישט געפערליך, גאנץ גוט, ניין. א נשמה איז על כל פנים נישט ווייניגער ווי א פליגער, נישט ווייניגער ווי פשט איז אז דו קענסט אנקומען הויך מיט ווייט, מיט גאר מיט גאר גאר מקומות וואס מ'האט נישט גע'חלומ'ט, אוודאי אוודאי דאס איז די מציאות הנשמה, אבער תוך כדי איז אריינגעבויט אין די נשמה אז וויבאלד אז ס'זוכט אהבה, דער אייבערשטער האט דאך אריינגעלייגט אז די אז די נשמה זאל זוכן אהבה, כדי אז ס'זאל זוכן א טעם אין שבת, ס'זאל זוכן, ס'קען נישט זיין אז תפילה איז נאר דאס, און אין תורה אויך אזוי, ס'זאל זוכן וואס ליגט אונטער פון די תורה, די תורה האט דאס אריינגעלייגט ביי אונזערע נשמות, די נשמה זאל עס זוכן, און וויבאלד אז די נשמה זוכט עס, וועט די נשמה, אנהייב, ס'איז דא די חלק הגוף מיט אלעס, וועט די נשמה קוקן אפשר דא אפשר דארטן, און ווען די נשמה איז אריינגעלייגט אין א גוף, אזוי ווי מיר זענען, קוקט עס אויף אויף זאכן וואס ס'טויג נישט, אהבות נפולות, זאכן וואס קומט נישט פון די ריכטיגע פלאץ. אבער ס'מוז זיין אזוי, ווייל כדי די נשמה זאל קענען משתוקק זיין לקדושה, און דער מענטש זאל עפעס שפירן אז ס'דא עפעס מער צו די וועלט, מוז זיין אז ס'זאל זוכן, און ס'זאל נישט זיין רואיג סתם זיצן און טון גארנישט, א נשמה קען משוגע ווערן אז מ'טוט גארנישט, ס'מוז זיין א צופלאקערטע סארט זאך. נו, אויב אזוי דאס איז א גרויסע ריזיגע סכנה, ס'זוכט נישט גוטע זאכן, ווער רעדט אין אזא סארט וועלט, און אסאך מאל איז גרינג צו אנקומען צו נישט גוטע זאכן, איז קומט אויס אז ס'איז א גרויסע סכנה, מ'זעט, מ'ברענגט קינדער אויף די וועלט, השם ירחם, זיי קענען דאך נכשל ווערן אין די ערגסטע זאכן, יא, ס'איז א ריזיגע סכנה, דער וועלט איז א מקום סכנה אין רוחניות עד למאוד, געפערליכע מקום סכנה, אבער אויף דעם האט דער אייבערשטער געזאגט, אויף דעם האט דער אייבערשטער געזאגט, איז איז דא א עצה אויף דעם, מען דארף האבן א שמירה, מען דארף משקיע זיין אין דעם, און מען דארף פאררעכטן די שמירה, און דאס איז די מהלך פון די וועלט, די מהלך פון די וועלט איז נישט אז אז א מענטש זאל זיין א אויסגעטרוקענטע שטיין, עפעס א שטיקעלע האלץ, און אויב אזוי וועט ער נישט דארפן האבן אזא גרויסע שמירה, ניין! עס וועט זיין א גאנצע צייט סכנות און מ'וועט זיך מחזק זיין און מ'וועט מאכן אסיפות און מ'וועט זיצן מיט אידן, חסידישע אידן און מ'וועט זיך מחזק זיין מיט מיט נאך א ווארעמע מעשה און נאך א ווארעמע ווארט, מ'וועט זיך קאכן, מ'וועט זינגען ניגונים פון שבת קודש מיט אלע זאכן וואס וועט העלפן, און די יסוד און די שמירה און די מפתחות החיצוניות וואס וועט האלטן די שמירה ביי די מענטשן וועט זיין זיין יראת שמים. ער וועט פארשטיין איך דארף מעורר זיין זיך אליינס צו יראת שמים, זייער זייער שטארק, איך וועל האבן יראת שמים וועט מיר זיין גוט אין לעבן, ווייל דעמאלטס וועט מיין נשמה ווייטער גיין אבער צו די ריכטיגע פלאץ, מיין נשמה וועט וועט לויפן און ס'וועט לויפן צו די ריכטיגע פלאץ, ס'איז אביסל א אינטערעסאנטע וועג פון עס ארויסברענגען, די שפת אמת ברענגט עס די וואך ביי למען תלמד ליראה. זאגט דער שפת אמת א מורא'דיגע זאך, ער זאגט יראה איז מצד דעם גוף, און שמחה איז מצד הנשמה, עבדו את השם ביראה שטייט, און ס'שטייט עבדו את השם בשמחה, נו, די גמרא פרעגט שוין די סתירה, די תירוץ איז, די גוף דארפסטו איינגעוואוינען אז ער זאל מורא האבן, דו דארפסט אים מכניע זיין, דו מוזט אים מכניע זיין, ער זאל זיך צושטעלן צו דעם נשמה, די נשמה, בו ברגע וואס דער גוף וועט אים נישט שלעפן, וועט נישט שלעפן די נשמה, וועט נישט שלעפן דעם דאס צו נישט גוטע זאכן, וועט די נשמה ווייטער לויפן, וועט נישט האבן וואו צו לויפן, וועט ער מוזן לויפן צו די רבונו של עולם. די, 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 דאס איז די יסוד הדברים, דאס איז אזוי פשט אזוי, די נשמה וועט קיינמאל נישט זיין רואיג, קיינמאל נישט. ס'קאכט זיך אינעווייניג פון די מענטשן פלאקערט, מ'זעט דאך מענטשן זוכן מאכן, א גאנצע צייט פלאקערט עס, יעצט ווען דו גיבסט די נשמה, אז די נשמה, מ'קען נישט רופן בעצם די ווארט נשמה, אבער ס'איז אזוי אזוי ווי די ממוצע וואס איז דא אינעווייניג אין די מענטשן, דעם נפש, מ'האט גערעדט וועגן דעם נישט לאנג צוריק, צוויי וואכן צוריק, אז די פשט איז אזוי, ווען דו גיבסט פאר דעם פאר דעם נפש עפעס א אנדערע וועג צו באקומען זיין געשמאק, איז דעמאלטס. וועט וועסטו נישט אנקומען צו וואו מען דארף אנקומען, און פאר דעם דארף א מענטש האבן יראה, אביסל, כ'וועל אביסל מסביר זיין וואס מ'מיינט דא צו זאגן, א איד האט געפרעגט, וואס איז דאס נפש? פשט איז אזוי, מ'ווייסט אז ס'איז דא א גוף, מ'ווייסט אז ס'איז דא א נשמה, אבער וואס וואס מיינט דאס די ווארט נפש? איז ס'איז ס'איז דא אפשר אפאר וועגן ווי מ'קען דאס ווי מ'קען דאס עפענען און און מסביר זיין, אבער לאמיר יעצט רעדן נאר וואס איז נוגע לענינינו. אזוי ווי דער אייבערשטער האט באשאפן אז א בעל חי לעבט. יעצט, ס'איז נישט דא קיין חלק אלוקה ממעל, אבער ס'איז דא א א ס'רופט זיך אן ס'איז דא א חלק החיוני, ס'איז דא די חלק החיות פון דעם בעל חי וואס קומט פון די שורש פון חיות, אבער ס'איז זייער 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 מצומצם באופן וואס דאס איז נאר די חיות וואס ווערט נתלבש ביי דעם גוף. דער גוף איז קען בעצם זיין א טויטע זאך, אבער דער חיות פון דעם גוף מיט די הרגשים פון דעם גוף מיט די זאכן דאס זענען די פנימיות'דיגע חלק לאמיר עס אנרופן פון דעם גוף, ס'איז א ממוצע צווישן דעם גוף מיט דעם נשמה. מען זעט אז א בעל חי האט אהבות, א בעל חי האט יראות, א איד האט אזעלכע סארטן אהבות ויראות, און שפעטער האט א איד טיפערע אהבות ויראות וואס דאס קומט פון דעם שורש פון אהבה ויראה. יעצט אויב א מענטש וועט וועט נישט נעמען אהבות פון אנדערע זאכן, און זיין נשמה וויל אהבה, אבער וועט נישט נעמען פון אנדערע זאכן, וואס וועט אים שטופן ער זאל נישט נעמען די אהבה פון אנדערע זאכן? דער יראה. ער וועט ער וועט מורא האבן, ער וויל, ער וויל גאר שטארק, אבער מען טאר נישט, אבער מען טאר נישט. איז וואס וועט ווערן איז, אז די אהבה וועט נישט האבן וואו צו גיין, און ס'וועט גיין צו די רבונו של עולם. דער אייבערשטער האט אונז מצוה געווען אין קריאת שמע, ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, א מענטש זאל ליב האבן דעם אייבערשטער מיט אלעס. ווען א מענטש לייגט אריין האט ליב גאר שטארק אלע אנדערע זאכן, איז דעמאלס ס'בארואיגט אביסל אזוי ווי דעם מענטשן, אז ער האט געגעבן ער האט געגעבן זיין ער האט געגעבן זיין נפש א טעימה פון אהבה. יעצט, ס'איז א גרויסע פראבלעם אויך גשמיות'דיג, ווייל די מציאות וואס איז דא ביי די סארטן זאכן איז ער ווערט נישט זאט, ווייל ס'איז נישט די אמת'ע אהבה, מען שפירט אז ס'איז דאס נישט, דאס איז א פאלשע זאך, איז מען דארף, ס'איז נישט משביע די מענטש, און ס'איז א גאנצע צייט ס'מאכט אים נאר, ער שפירט אז דאס איז נישט די, דאס איז נישט די אמת'ע זאך, א נפש פון א מענטש קען שפירן אז ס'איז, ס'איז, ס'איז די פאלשע, ס'איז די נאכגעמאכטע, ס'איז נישט די אמת. די די נקודה פון יראה ביי א מענטשען איז אז אז ס'העלפט ס'איז א דאס איז די ווארט די יראה איז ביי דעם גוף און די שמחה ביי די נשמה ס'לאזט נישט דעם מענטשן נעמען דיין געשמאק פון די נישט ריכטיגע פלעצער ס'לאזט נישט איז ווען ס'לאזט נישט דעם מענטשן נעמען די געשמאק פון די נישט ריכטיגע פלעצער און די נשמה וועט ווייטער וועלן וועט עס אנהייבן נעמען פון די גוטע פלעצער. מען דארף מיט כלים, ער דארף לערנען, ער דארף טון, אז נישט וועט ער נישט קענען, אבער ס'איז, דאס רופט זיך אן אז די פשט איז, ס'איז א כלי פאר אהבה, מען זעט דאך אז אלע ספרים ברענגען יראה ברענגט אהבה, אסאך מענטשן פארשטייען נישט, לכאורה ס'איז פארקערטע סארטן הרגשים, ס'איז אינגאנצן פארקערטע סארט הרגשים, נע. די סיבה פון דעם איז זייער זייער פשוט, ווייל די אהבה איז דא אינעווייניג ביי די נשמה, און ס'קאכט זיך און ס'זוכט דאס, אבער אבער א גאנצע צייט דער מענטש ווייסטו וואס, איך וועל בויען, איך וועל נוצן אהבה צו אנדערע מענטשן, איך וועל ליב האבן מענטשן, חברים, איך וועל הנאה האבן, איך וועל פארברענגען, איך וועל זיי ליב האבן, ער לייגט עס אריין ביי מענטשן, ער לייגט עס אריין מיט מיט א געשמאק אין עסן,. ער לייגט עס אריין אין כל מיני אזעלכע סארטן זאכן, און דעמאלטס איז א פראבלעם, אבער ווען א מענטש האט יראה פון די רבונו של עולם, דאס קען ער נישט טון, דאס קען ער נישט רעדן, און יעצט קען ער נישט, ער האט, ער האלט א גאנצע צייט קאפ, איז דעמאלטס די יראה פשוט כפשוטו וועט ארויסברענגען די אהבת השם וואס איז דא ביי די מענטשן, ווייל ער האט עס נישט געקענט אריינלייגן קיין שום אנדערע זאכן, האט עס געמוזט ארויספלאצן דארטן, דאס איז די פשט וואס אלע צדיקים האבן געטייטשט לגבי שבת קודש, טהורים יירשוה ויקדשוה, א ערליכע איד וואס איז אויסגעהאלטן און פון פון עבירות פון דאס איז ער האט א געשמאק אין א שבת, ס'קומט ס'קומט באופן ממילא, ווען א מענטש איז נזהר, ווען א מענטש איז נזהר פון יראת שמים'דיגע זאכן א גאנצע וואך, גיט אכטונג די אויגן, גיט אכטונג די מויל, ער גיט אכטונג אז א גאנצע צייט איז דא א גאט, איך דארף אכטונג וואס אכטונג וואס איך טו, אזא סארט מענטש איז ער וויל האבן עפעס א חיבור, ער קען זיך נישט מחבר זיין צו נישט גוטע זאכן. די אויגן איז מחבר און די מויל איז מחבר, ס'איז צוויי זאכן וואס איז שטארק מחבר א מענטשן, פאר דעם איז דאס מעורר דעם לב זייער זייער שטארק, ס'איז מעורר די די לב פון די מענטשן, די אהבות, די הרגשים, סיי דיבור און סיי די חלק האכילה און סיי די חלק הראיה, ס'איז מעורר די חושים, ס'שלעפט אלע חושים מיט, ס'שלעפט די חושים מיט, איז ווען ער האט עס געטון אויף אנדערע זאכן, איז שפעטער ס'קומט שבת, ס'נישטא. אבער אויב א מענטש האט נישט די וויילע גענוצט די חיבורים נאר צו צו תורה האט ער עס געטון, צו אותיות, צו צדיקים, צו הייליגע זאכן, צו אנדערע זאכן האט ער עס נישט געטון, איז יענע אהבה בלייבט, ס'ווארט פאר אים, ס'איז נישט פארפאטשקעט געווארן, ס'איז שלם, און ס'טרעפט זיך אן א שבת קודש, און ס'באקומען א. ס'פלאקערט אויף די נשמה. יעדע איד, יעדע איד איז דאס דא, מ'קען עס פרובירן, דער סור מרע ועשה טוב. איז דאס באמת פשט, לאמיר גיין אביסעלע ווייטער, דער אור החיים הקדוש ברענגט ביי ועתה מה ה' אלקיך שואל מעמך כי אם ליראה, איז דער אור החיים הקדוש שטעלט זיך כי אם ליראה, איך מיין ס'דאך ס'דאך א ארבעט, אזוי ווי די גמרא פרעגט, און דער אור החיים הקדוש זאגט אז ס'וועט זיין א זייער אינטערעסאנטע זאך ביי אזא סארט מענטשן, ווען א מענטש ווייסט אז ער דארף ארבעטן אז ער זאל נישט נכשל ווערן אין עבירות, און ער ארבעט אויף זיין יראת שמים, איז אזא סארט מענטש, דו דארפסט נאר טון דאס, דו ווייסט נישט וואס ס'ליגט אלץ אין דעם, ווען דו טוסט דאס וועט דאס ברענגען און שלעפן צו כל מיני זאכן, איז איך בעט דיר כי אם ליראה, אבער שפעטער שפעטער וועט עס לויפן, לא אהבה לטוב לך, דער פסוק פירט דארטן אויס אז די די עתה מה ה' אלקיך שואל מעמך כי אם ליראה, נאכדעם שטייט נאך אפאר זאכן, אבער די פסוק פירט אויס לטוב לך, ס'וועט דאך זיין גוט, ס'וועט דאך זיין געוואלדיג פאר די מענטשן. אפשר כדאי צו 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 אויסרעדן נאך א א משל צו פארשטיין די זאך אז ס'איז אזוי וויכטיג, און איך וועל זאגן, מען גייט צוריק צו די צו די וואס מ'האט אנגעהויבן אנהייב דעם שיעור, די שפת אמת אין עקב תרנ"ט, אז ווען א מענטש האט אסאך גשמיות, איז דעמאלטס איז די גאנצע עבודה די יראה, ווייל דעמאלטס דארף ער יענע זייט ארבעטן, ווען א מענטש האט גארנישט דארף ער ארבעטן אויף אהבה. היינטיגע צייטן במידה מסוימת, מענטשן גייען דורך נסיונות, מען קען נישט זאגן, אנדערע גייען דורך זייער שווערע נסיונות, ס'איז דא תקופות אין לעבן, ס'איז דא ס'איז דא אנדערע תקופות אין לעבן, אבער באופן כללי האט דער אייבערשטער געגעבן א מורא'דיגע שפע. ס'איז דא א שפע, מענטשן מוטשען זיך מיט דעם, אבער ס'איז דא, ברוך השם, ס'איז נישטא אזוי די הונגער מיט מיט פחד פון מוות, מיט אלע די סארטן זאכן וואס מ'האט געהאט אין די זייער לאנגע תקופות איז כלל ישראל געווען אין מצבים וואס די מצב איז געווען נסיון העוני אסאך אסאך מער. היינט איז איז ס'איז דא א מין הנהגה אזא אז ס'איז דא ברוך השם, ס'איז דא א ברייטקייט וואס דער אייבערשטער האט געגעבן, מענטשן האבן שטובער, מענטשן האבן האבן וואס צו עסן, און מען דארף זייער שטארק ארבעטן אויף די חלק היראה, מען דארף זייער זייער שטארק ארבעטן אויף דעם חלק, אז א מענטש זאל האבן דעם דעם יראת שמים, איז לאמיר זאגן נאך א נאך א משל וואס קען עס מסביר זיין, זייער אסאך מענטשן ביי די היימישע ציבור זענען זענען נישט אזוי באקאנט, און ס'טאקע דארף זיין אזוי, ס'איז גוט, אבער אמאל איז גוט מען זאל הערן וואס א מין חיי צער, וואס א מין טיפע צער וואס אסאך מאל היימישע מענטשן, כ'ווייס נישט צו זיי וועלן אין גאנץ לעבן אמאל האבן אזא סארט צער ווי מענטשן וואס זיי גייען נישט בדרך התורה האבן, ספעציעל אין אסאך תחומים, אין אסאך תחומים. די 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 זאגן אפאר דוגמאות לדבר, מען זאל פארשטיין וואס הייסט יראה, זאל פארשטיין וואס הייסט יראה. די די חזל זאגן דאך אז קנאה תאווה וכבוד מוציאין את האדם מן העולם. פשט איז אזוי, אויב ס'איז דא אסאך קנאה תאווה וכבוד ביי א מענטשן, איז איז די פשט אזוי, חייו אינם חיים, ער איז ער לעבט אין אזא מין צער, אז ס'איז א שרעק, ממש א שרעק. יעצט די מענטשן וואס ארבעטן בכלל נישט אויף די זאכן, איז די אפילו אז. מיר ווייסן, כ'מיין איך רעד נישט חס ושלום פאר אנדערע, אבער אז אפילו מיר דארפן ארבעטן זייער שטארק אויף קנאה תאווה וכבוד, אבער דאך א מענטש וואס איז ווייט פון תורה ומצוות אינגאנצן, איז ביי אים דאס מיט די שטערקסטע קאלירן. אז דו רעדסט וועגן קנאה, איז די פשט איז ביזן סוף. נישטא קיין שום זאך וואס האלט אים צוריק, ער האט נישט קיין יראת שמים גארנישט, ער איז מקנא יענעם אז ער קען שטארבן פון קנאה, רקב עצמות, ער איז משוגע, ער טוט משוגענע זאכן פון קנאה, ווייל יענער האט מער כבוד, ווייל יענער האט מער כבוד, צו ווייל יענער האט א צווייטע זאך, יענער האט א שענערע שטוב, ער טוט צודרייטע זאכן, ווייל ער האט נישט קיין שום זאך וואס האלט אים צוריק, די זעלבע זאך תאוות, ס'נעמט אראפ א מענטשן. אז ער צוקריגט זיך און ער צופליקט זיך זיין גאנצע לעבן ווייל ער גייט נאך עפעס א דמיון, עפעס א דמיון וואס האט גארנישט מיט גארנישט, חזל זאגן ס'איז די דמיונות וואס חזל גיבן אויף די סארטן זאכן ס'איז דמיון בעלמא, און ער לויפט דאס נאך מיט א משוגענע אופן, און די זעלבע זאך כבוד. וויפיל בזיונות, וויפיל בזיונות. די מענטשן לעבן חיי צער אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע אופן. א איד, א איד וואס ווייסט אז ס'איז באשערט, און דער אייבערשטער גיט אים אלץ וואס ער דארף, אלץ וואס ער דארף, און ס'וועט ארויסקומען א גוטע זאך אז יעצט האב איך נישט וואס דאס, און ס'איז בעסער אזוי, און ער געוואוינט זיך איין אין קרבת אלוקים, ער לעבט דאך גוט. ווען מען רעדט וועגן יראה, לאמיר פשוט מסביר זיין וואס דאס האט צו יראה. ווען מען רעדט וועגן יראה, האט מורא צו קוקן אויף א זאך וואס מען דארף נישט האבן א שייכות, שטייט מען דארף זיך מתרחק זיין פון א זאך וואס עס טויג נישט, די מחשבות הרהורים רעים, ער האט נישט קיין שייכות מיט א זאך וואס קען צוברענגען צו רע, איז א אפגעהיטענע. ווייסט וואס א געשמאקע לעבן דאס איז? ער האט נישט קיין נסיונות און קיין קנאה מיט קיין צוקריגשע ער האט גענומען יענעם לא תחמוד אשת רעך די וואס וואס איז דארטן דא, מיר האבן נישט די מושגים, די מענטשן שטארבן דאך פון די סארטן זאכן, זיי זענען נעבעך, ס'איז נישט דא קיין ווערטער פאר די צער וואס זיי גייען אלס דורך, אונז דארפן מעורר זיין ביי אונז צו פארשטיין אז אביסעלע פון די פראבלעמען איז אויך דא ביי אונז, און יעדע זאך אין די תורה דארף מען מקיים זיין ביזן סוף, א מענטש דארף פארשטיין אזוי, אז ער דארף האבן אמת'ע יראה, און נישט גענוג אז ער לעבט נישט אזוי ווי דעם גוי, ס'איז נישט גענוג אז דו לעבסט נישט אזוי ווי דעם גוי, נעם אוועק דעם ביסל גוי וואס איז געבליבן פון דעם, די ביסעלע קנאה, מאך ליצי ליצנות פון די ביסעלע קנאה וואס איז דא, וואס? ס'איז גארנישט, איך האב אלעס וואס איך דארף, ס'איז. מען זעט וויפיל ס'שלעפט אראפ א מענטשן, ס'איז זומער, מענטשן, מענטשן, ער האט געטון אזוי זומער, ער האט געטון אזוי, דער יענער איז ארויסגעפארן אויף וואקאציע, און מענטשן זענען מקנא, ווען איך קען אויך, הלוואי קען איך, איך ווייס נישט פארוואס איך בין נישט, איך האב נישט געהאט. דער מענטש באקומט פון די רבונו של עולם אלעס, ווען א מענטש איז, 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 א מענטש איז מכחיש, און א מענטש איז נישט מכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, איז ער. נישט נאר, נישט נאר ער באקומט נישט יענעמס, נאר ער פארלירט זיינע אויך, דאס איז אלעמאל דא, א מענטש איז נישט מכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, א מענטש האט געטראכט, זיינע מושגים, האט אביסעלע געלט, איך געב א דוגמא פאר די זאכן, מען זאל פארשטיין וויפיל יראה וועט העלפן דעם מענטשן. א מענטש האט אביסעלע געלט, ער גייט פארן מיט זיין משפחה, עפעס א קליינע נסיעה איין טאג, אביסעלע, צוויי שעה צו פארן, ער גייט זיי ארויסנעמען, אפשר גייט מען זען אביסעלע די וואסער, אין א אויסגעהאלטענע פלאץ, מיט אלעס, ער גייט צוריק. שפעטער זאגט אים זיין חבר אז ער פארט ארויס, איך ווייס וואס דארטן, מיט א פליגער, עפעס צוויי וואכן, עפעס א מקום, ער ווייזט אים בילדער, איך ווייס נישט וואס, און ס'טוט אים וויי, אקעי די ערשטע סעקונדע, בסדר. די ערשטע סעקונדע מיר זענען גופים, א מענטש, בסדר. אבער נאך א מינוט טראכטן, נאכדעם וואס א מינוט טראכטן, וואס ביסטו מקנא? וואס ביסטו מקנא? א מענטש איז פארביטערט, און ווען א מענטש וואלט וואלט זיך דערמאנט דעם אמת, דער אמת פון די אמונה, אז ס'איז אלץ, דער אייבערשטער האט פאר מיר צוגעשטעלט אלץ וואס איך דארף, אויף דאס האבן וואס דו האסט, דו האסט וואס דו דארפסט, דו גייסט האבן, הוא היטיב ומיטיב ויטיב לנו, איז דעמאלטס דער אייבערשטער וועט אים וועט אים גיסן, וועט אים באגיסן מיט טוב. ווען א מענטש האט קנאה, איז גארנישט, איז רקב עצמות, ער שטארבט פריער, ער, זיינע עצמות זענען אינגאנצן אויפגעגעסן, ער איז פארביטערט היינט, מארגן און נעכטן, האט נישט קיין הנאה פון גארנישט. און דאס איז מחוסר יראת שמים. ער האט פארגעסן אז מלא כל הארץ כבודו, ער האט פארגעסן אז שויתי השם לנגדי תמיד, ער האט פארגעסן אז דער רבונו של עולם פירט די וועלט, ער האט פארגעסן די אלע, די, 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 די חיי צער וואס מיר אליינס לעבן מיט די ביסעלע תאווה וואס מ'האט, וואס מ'לויפט נאך א זאך וואס איז דמיון, און מ'לויפט נאך א זאך וואס קען דיר נישט ברענגען אמת'ע טוב, עס נעמט צו פון אונז די אמת'ע אהבה, ס'נעמט צו די אמת'ע אהבה פון די מענטשן. די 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 שורש מיט אביסעלע מקשר זיין די לעצטע זאך וואס האט מען געזאגט מיט די אנהויב וואס מ'האט געזאגט ביים שיעור. לאמיר פארשטיין עפעס, לאמיר עס מקשר זיין צו די ענין פון קנאה תאווה וכבוד. ס'איז א דבר פשוט עד מאוד. אויב א מענטש האט יראה, די פשט איז אזוי, ער שטייט אויף אינדערפרי, רעדן אויף די פראקטישע, ער שטייט אויף אינדערפרי, ער זאגט אזוי, נישט איך טראכט וואס איך וויל, נאר אז איך וויל אז ס'זאל מיר זיין גוט, זאל איך טראכטן, זיך דערמאנען וואס די מציאות פון דער וועלט. איך בעט דעם אייבערשטן נישט נכשל ווערן אין עבירות, איך בעט אז ס'זאל נישט זאל נישט זיין קיין היזקות צו מיר, ער גייט אריין, ס'איז דא א גאט, מ'דארף דינען דעם גאט, מ'דארף אים דינען מיט יראה, מ'דארף צוגיין צו א דאווענען מיט א יראה, צו א לערנען ביראה, דאס איז וואס ער לייגט אריין אין קאפ, ער דרייט איבער זיינע מחשבות אינדערפרי, אינמיטן טאג, מ'האט גערעדט ביי די מאה ברכות, ער לייגט אריין יראה, דאס לייגט ער אריין, נישט אויב עפעס געשעט, נאר באופן אקטיוו, דאס הייסט ער דארף לכתחילה באופן זיך אריינלייגן אין א מצב פון מעורר זיין יראה, יראה א גאנצן טאג, זיך אריינלייגן יראה אז דער אייבערשטער איז דא. וואס וועט פאסירן פון אזא סארט זאך איז, אז זיין אהבה ווערט נישט אויסגענוצט, און ווען זיין אהבה ווערט נישט אויסגענוצט וועט ער באקומען א מורא'דיגע געשמאק און א תענוג אין דעם קרבת אלוקים, אזוי ווי מ'האט גערעדט אנהויב דעם שיעור אז די נשמה איז דא אינעווייניג, און אויב דו האלטסט אים און לאזט נישט אז ס'זאל נוצן די הרגשים פון אהבה צו אנדערע זאכן, וועט עס גיין צו די מקור פון אהבה, וואס דארטן איז די געשמאק אזויפיל און אזויפיל בעסער. מה שאין כן, אויב די מענטש לייגט נישט אריין מחשבות פון יראה ביי אים אין קאפ, איז דעמאלס זוכט ער, ער זוכט! ווייל די אהבה פון אינעווייניג פלאקערט און ער האט נישט עפעס זאל עס ארייננעמען צו די ריכטיגע פלאץ. איז ער זוכט גוטע עסן, ער זוכט אז מענטשן זאלן אים מכבד זיין, ער זוכט אז ער זאל האבן הערכה מיט מיט כבוד, מיט תאוות, מיט אזעלכע סארטן זאכן. אז ווען איינער ווען איינער זאגט אים וואס א גוטע וואקאציע ער האט געהאט, איז דאס זאלץ אויף זיינע וואונדן, ס'איז זאלץ אויף זיינע וואונדן, איז וואס טוט ער? אדער ווערט ער נאך מער פארביטערט, איז ער, אדער פשט איז ער טוט א שטות און ער גייט עס נאכלויפן. און דאס איז די מהות וואס ס'פאסירט ווען א מענטש האט נישט לכתחילה אריינגעלייגט יראה, קומט דאך אויס אז די נועם יראתך פון די מענטשן האט דאך אזא מין פשטות, ס'איז דאך אזא מין פשטות, ס'איז די דוגמא לזה איז כפשוטו ממש, אזוי ווי מ'זאגט פאר א מענטשן אז דו גייסט אהיים קומען אין שטוב און דו ווייסט אז ס'קען זיין ס'איז נישטא קיין נאכטמאל צוגעגרייט, טו זיך א טובה, און טו דיין גאנצע שטוב א טובה, מיט דיין עולם הזה מיט דיין עולם הבא א טובה, און זיי טועם עפעס פאר דו קומסט אהיים אין שטוב. צדיקים האבן זיי געגעבן א עצה פאר מענטשן, קום נישט אהיים אין שטוב אויסגעהונגערט אויספארמאטערט, ווייל ווייל דו קענסט דאך נישט וויסן אויב ס'איז נישט גרייט צו וואס, ס'וועט נישט ס'וועט נישט טויגן, ס'וועט בכלל נישט טויגן, קום זאט. און אזוי דא לגבי לגבי זייער זייער אסאך זאכן וואס א מענטש ווייסט אז ער גייט דארפן האבן ישוב הדעת צו דעם ענין, קום נישט ווען דו ווען דו ביסט ווען דו ביסט זייער זייער הונגעריג ווייל ס'וועט נישט טויגן. א מענטש דארף פארשטיין אזוי, במשך דעם טאג וואס דו גייסט האבן, זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג פרייטאג און שבת, זאלסטו וויסן אזוי, דו גייסט אויפשטיין אינדערפרי פריש, וועט דיין נפש זוכן אהבות, אזוי גייט זיין, ווייל אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן, ס'איז א גוטע סימן, ברוך השם דו לעבסט, ברוך השם דו האסט א נשמה, ס'איז אזוי ווי די דאקטער גייט צו, אה! די הארץ קלאפט אים, ס'איז גוט, דו האסט ברוך השם א רתיחת הדם, און דו האסט ברוך השם, דו ביסט נישט קראנק אז כל אוכל תתעב נפשם ויגיעו עד שערי מוות, דעמאלטס דעמאלטס טויג נישט, דעמאלטס האט א מענטש נישט קיין אפעטיט צו גארנישט, אבער דו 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 וועסט זוכן. נו, דאס איז נישט גוט. דאס איז, וואס הייסט, ס'איז גוט אז דו זוכסט, אבער אויב דו גייסט נישט מאכן א כלי פאר דעם, וועסט, וועסטו פשט איז יעדער איינער וואס וועט צוקומען צו דיר און ער וועט דיר דערציילן וועגן עפעס א תאווה, וועגן עפעס אזא סארט זאך, וועגן עפעס א כבוד, וועסט, וועט עס זיין זאלץ אויף די וואונדן. ס'קען זיין אויף אלע מיני מצבים, א מענטש וואס זוכט א שטעלע, עס איז באמת, עס איז א שוועריקייט, ער זוכט א שטעלע און ער מיינט כמה זאכן, ער זוכט נישט נאר די ארבעט מיט די געלט, ער זוכט אויך דער סדר היום, ער זוכט אויך צו קענען קענען עפעס אויפטון, כל מיני זאכן, ער זוכט א שטעלע. יעצט ער שטייט אויף אינדערפרי, דאס איז א פארווייטיגטע פרשה ביי אים דער ענין. יעצט היינט ווען ער גייט גיין אין שול, איז זיין ער וויל, זיין אהבה זוכט די זאכן, ער זוכט ער זוכט עפעס סיפוק, ער זוכט, אויב ער וועט נישט אריינלייגן יראה, יראה יראה, וועט ער נישט האבן אהבה ביי זיין תפילה, ביי זיין קרבת אלוקים צום רבונו של עולם, ביי זיין הכנעה, ביי די אלע זאכן. און וואס וועט פאסירן איז, אז איינער וואס וועט אים זאגן, אה, האסט געהערט יענער? יענער האט באקומען א מורא'דיגע ארבעט. ס'וועט זיין פאר אים אזוי ווייטאגליך, ווייל די פשט איז די גאנצע כאב און די גאנצע פרשה איז אויסגעגאסן געווארן אויף יענע ענין. אבער ווען א מענטש שטייט אויף אינדערפרי און ער איז זיך מעורר צו יראה, ער טראכט אז דער אייבערשטער איז דער גרויסער גאט,. גרויסע גרויסע רבונו של עולם, און ער קוקט אויף מיר אלץ וואס איך טו, שויתי השם לנגדי תמיד, גם בשכבו על משכבו, גם בלכתו ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך, ער דערמאנט זיך אזעלכע סארטן זאכן, און ער ווערט אריינגעלייגט, ער מאכט זיין גוף זיך מכניע, און וואס ס'וועט פאסירן איז, וואס טוסטו מיט דער יראה? דו מאכסט אז נאכדעם ווען דו גייסט גיין צו דאווענען, וועסטו קענען שפירן אהבה, חנון ורחום השם ארך אפים וגומל חסד, טוב השם לכל ורחום על כל מעשיו. ווען דער מענטש האט געשפירט די טעימה, אז ער האט געזאגט מיטן גאנצן שטארקייט, אז דער אייבערשטער איז טוב השם לכל אויך מיר ווען איך האב נישט קיין שטעלע, אויך מיר ווען איך האב נישט קיין געלט, אויך מיר ווען איך מוטשע זיך, ס'וועט פאסירן אויב א מענטש האט זיך אריינגעלייגט א יראה אז די אהבה זיינע וועט מער ארבעטן, ס'איז פועל, איז דעמאלטס ווען ס'וועט פאסירן די אלע זאכן וועט די קנאה ותאווה וכבוד אים נישט ארויסנעמען פון די וועלט, וועט דאך זיין גוט, וועט דאך זיין, ער איז דאך זאט, ס'פעלט אים נישט די אלע זאכן, ס'איז אים גוט אין לעבן. ס'איז דא אסאך מאל וואס א מענטש וואס איז אויף א שוואכע מדריגה זאגט פאר א מענטש וואס איז אויף די העכערע מדריגה א זאך, און די מענטש וואס איז אויף די העכערע מדריגה לאכט אויף אים. כ'האב אמאל בייגעוואוינט, כ'האב עס אביסל מיטגעלעבט, עס איז געווען דארטן א מענטש וואס איז געווען א מנהל גשמי פון א מוסד, און לפי זיין דרגה, א מנהל גשמי פון א מוסד, אינזינען געהאט, מען קען זיין א גרויסע בעל מדריגה און זיין א מנהל גשמי פון א מוסד, דא איז געווען, יענער איז געווען אביסל א שוואכערע מדריגה, און און ער האט געגאנגען מציע זיין פאר די פאר די מגידי שיעורים פון די ישיבה גדולה, ער האט געארבעט, עס איז געווען א ישיבה גדולה דארטן. אז זיי זאלן נאך פסח צו וואס ארויספארן איין טאג און זאלן זיצן און עוסק זיין אין חינוך, ער האט זיי געוואלט משכנע זיי זאלן קומען. האט דער האט דער האט דער מנהל גשמי גערעדט צו די מגידי שיעורים און האט זיי געזאגט, ס'וועט זיין דארטן גוטע עסן און איך ווייס וואס דארט. האב איך גע דער איינער פון די מגידי שיעורים האט מיר דערציילט, האט ער מיר געזאגט, קוק ווי יענער איז ווי יענער איז געפאלן פון די לבנה. ער זאגט דו גייסט דו גייסט משכנע זיין אז איך זאל קומען אז עס גייט זיין גוטע עסן דארטן, וואס ביסטו מיר מציע? א עובד השם, א איד א טעם און א דאווענען און א לערנען און א קרבת אלוקים און א ביטול, א דורכגעווייקטע איד, און און איינער קומט אים דארטן מציע זיין אפשר גיי דארטן ווייל דארטן גייסטו האבן גוטע עסן, ער קוקט אים אן ווי א משוגענער, נעבעך. אזוי אזוי קוקט ער אים אן, ער גייט לויפן דארטן, איך זאל אוועק געבן א גאנצן טאג פון פון מיין מיין נאנטקייט מיט די רבונו של עולם, איך זאל אלץ אוועק געבן, ווייל דו גייסט מיר געבן עפעס א שטיקל עוף דארטן, עפעס א קארטאפל, שכוח, האלט זיך מיט דעם, דאס איז דיינע מושגים, איך האב ברוך השם אנדערע מושגים, איך האב מער אהבה, גרעסערע. יעדער איד איז אזוי, ווען א איד פילט זיך אן מיט מיט יראת שמים, ער לאזט נישט זיינע איברים טון וואס עס טויג נישט, און ער פרובירט אינזין האבן מער ברכות מיר גערעדט, ס'דא א גאט אויף די וועלט נאכאמאל און נאכאמאל, גיט זיך אכטונג, איז וואס וועט פאסירן איז אז ס'ווערט אים גוט, ס'ווערט אים דאך אזוי גוט, ווען איינער קומט אים מציע זיין אפשר זאל מען טון א שטות, ער קוקט אים אן נעבעך, נעבעך, דו האסט דאך נישט קיין גוטע לעבן, זוכסטו אזעלכע סארטן זאכן, קום, קום מיט מיר, לאמיר אויך האבן יראת שמים, און און א מענטש דארף דאווענען אסאך אויף יראת שמים, מ'האט גערעדט, מען טוט, ווען מען גרייט זיך צו צו תפילה מיט יראה, וועט די וועט די תפילה דיר געבן יראה, ווען א מענטש גרייט זיך צו צו תורה, אזוי שטייט כמה פעמים אין די אלע ספרים, א מענטש וועט לערנען ביראה, וועט צוגיין צו תורה, יעצט וויל איך אריינלייגן יראה ביי מיר, וועט די תורה אים געבן יראה, א געוואלד יראה, ס'וועט אים געבן, ס'וועט מכניע זיין דעם גוף פעסט, און דעמאלטס וועט ער דאך האבן אהבה. ווייל די אהבה וועט ווערן צו די רבונו של עולם, און ווען ווען אזא זאך וועט פאסירן ביי די מענטשן, איז דאך אים גוט, ס'איז דאך אים אזוי גוט, איז דער אייבערשטער זאגט פאר אונז, מה ה' אלקיך שואל מעמך, דו הייב אן, פרוביר טון פעולות וואס ברענגט דיר צו יראת שמים, און סור מרע און עשה טוב, אזוי האבן מיר גערעדט די פריערדיגע שיעור עצות אויף דעם, און זאלסט פארשטיין, זאלסט פארשטיין ווי אזוי דער יראה וועט דיר ברענגען צו אהבה, ס'וועט דיר ברענגען צו דביקות צו די רבונו של עולם, ס'איז א פתח, זאלסט פארשטיין דער זאך ווי דער אייבערשטער איז מיטיב עם עמו ישראל, ער זאגט זיי און ער ווייזט זיי וואס איז גוט פאר זיי. יא, א גאנץ לעבן דארף מען ארבעטן אויף דעם, ס'איז דאך דא דרגות און דרגות, אבער מ'דארף אנהייבן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר.